ngibâ'ân panyakèt towa nèka, Pak. Nèka bhâlâ, jhâ' sakè' ini, jhâ' sakè' itu, tadâ' rèng atanya. Èngghi. Ta' tao jhâ', yâ, tang andi', saminggu tang andi' rè la. To'ot, yâ. Can Pangèran, bâ'en to'ot 60 taon èpasèhat bân ko'. Pèra' saminggu èpasakè', la carètana ghâllu dâpa' ka pangajiân. Molaè lambâ' 60 taon èpasèhat, ta' toman bâdâ rasana jhâ' sèhat. Bilâ èpasakè' makè saminggu. Ghâllu pa'-dâpa' ka tahlilan bân ka pangajiân kadhâng. Apa napa sabâb? Ma' polè sakè' sè jelas sakè', Pak. Hatta syaukah yusyakuha. Urusan ajhâlân neng è lorong, tacocco' ka duri, tatandhung ghuru apa? Ghuru bâdâ catetanna è ajunanna Ghustè Allah. Mon sabbhâr. Pabâli urusanna ka Allah. Nga' nèka nèka ongghuna, Pak. Sè nakdir kaulâ bân sampèyan nga' nèka Allah. Bân Allah sadar. Bapak-bapak, ibu-ibu, sè sampèyan dâlem kabâdâ'ân berrâ' samangkèn. Sè nakdir kaulâ bân sampèyan dâlem kaberrâ'ân ghânèka Allah. Ta' osa ngangghuy panyebab-panyebab sè laèn. Arè engko' berrâ' nga' rè polana anu, arè jhâ' sakèng anu. Ta' osa jhâng-lanjhâng. Nèka Allah sè nakdir. Bân Allah sadar sè nakdir nga' ghânèka ka kaulâ bân sampèyan. Nèka kasokanna Allah, pon. Kasokanna Allah. Bisa jadi orèng sakè' saarè panèka, Pak, makala ghânjhârânna orèng ibâdâ sataon. Bisa jadi èpasakè' saarè bân Ghustè Allah, bân sabbhâr, nèka paparèng ajunan, Ghustè. Akan saya nikmati rasa sakit ini untuk tetap èghibâ ibâdâ dâ' ka ajunan. Ta' maburu ngabhâjâng karna gara-gara sakè'. Pagghuna mangkana ka masjid. Ta' maburu ngaibâdâ gara-gara sakè'. Pagghuna ghulâ entar ka pangajiân. Dina makè sakè'. Ènikmatenna sakè' sè èparèngaghi bân ajunan kaangghuy ngaollè ghânjhârânna sabbhâr, Ghustè. Allah onèng, Pak. Allah onèng, bisa jadi orèng sakè' sè saarè panèka bisa ngoso dhusa abidhâ sataon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sè terpenting è dhâlem odi' panèka bânnè urusan lanjhâng otabâ pendhâ'ân odi'. Tapè ra-kèra merras napa kèpa' odi' kaulâ bân sampèyan. Matè panèka katantowanna Allah. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Bilâ kadhung dâpa' ka jhânjhina, ta' bisa nyorot, ta' bisa nyandher. Orèng tako' ka matè, ta' kèra manyandher matè. Orèng bângal ka matè, ta' kèra manyorot matè. Dhâddhi, bânnè urusan seberapa lama kita hidup, tapè arghâ napa bhunten odi'na kaulâ bân sampèyan. Bâdâ orèng odi' pendhâ' tapè cokop. Dan kaulâ serrèng mator, Imam Nawawi 45 taon sèdhâ, qila sabâgiyân dhâbu 48 taon. Tapè cokop, seddheng, Bapak. Abâ'na hafal Qur'an, ahli hadis. Gellarra Imam Nawawi panèka salah satunya mengisyaratkan bahwa beliau ka'dinto hafal lebih dari 300.000 hadis bân sanad-sanad. 48 taon sèdhâ. Bân èlmona kantos samangkèn pagghun èangghuy orèng saalam dhunnya sè ngajhi kètabbhâ Imam Nawawi. Makè usia 48 taon sèdhâ, seddheng nèka, Pak. Kantos mangkèn, makè pon atosan taon Imam Nawawi panèka bâdâ è dâlem kobhur. Ghânjhârânna pagghun ta' ghâ'-pegghâ' aghili ka kaulâ bân sampèyan. 48 taon, sabâgiyân 45 taon sèdhâ. Tapè nèka nyamana lanjhâng omor. Odi'na sè sakejjhâ', kèng omorra terros atamba lèbât ghânjhârân-ghânjhârân sabâb amalla abâ'na manfaat ka orèng laèn. 48 taon. Hafal Qur'an, apal 300.000 hadis lebbi bân sanad-sanadda, ngarang kètab kantos samangkèn. Syarah Muhadzab panèka 20 jilid, Pak, kandhâna padâ bân Qur'an. 20 jilid. Nèka sèttong. Laèn kètab Raudhah, laèn sè laèn, sè laèn. 48 taon. Kaulâ bân sampèyan nèka, sè pon sabidhâk nèka. Ollè napa'a nèka, mon? Cè' sakèng kan kennèng tanya'aghi, palèng nya-tanya'na ngabi' sanapa pak roko' saarè. Masa' èssèna nèka malolo, odi'? Bân torè nèkèr-pèkkèr, Pak, napa pon seddheng odi'na kaulâ bân sampèyan? Enga' nèka, pon. Tadâ' sè èobâ, dâ', pon. Torè nèkèr-pèkkèr nèka. Seddheng nèka, pon. Solat kaulâ bân sampèyan, pas, pon. Ghenna, ta' èobâ polè. Ta' bhuto diperbaiki polè. Pèkkèr. Carana dhâddhi lakè, carana dhâddhi binè, nyaman, pon. Adâ', ta' èbâ-tambâna polè, tadâ' sè bhuto èobâ. Carana awudu, carana ngajhi, carana wirid, ambu nèka, pon. Nyaman nga' ghânèka sampèyan, pon. Seddheng, rassana cokop èghibâ molè ghâbây sango, pon. Mon ghi' ghârâssa korang, pong-pong ghi' odi'. Torè jhâ' napa sè èobâ? Mon jhâ' ghi' ghârâssa korang, masa' èngarèya terros ko' solat, ya? Asar mèpèt ka maghrib. Dhuhur tatemmo bân asar, sobbhu tatemmo bân mettona arè. Masa' èngarèya terros ko'? Sampè' ghân matè, èngarèya cokop. Mon kèng jhâ' bâdâ sè èobâ, dhuli obâ, Pak. Omong odi', bilâ matè? Adâ', Pak. Orèng matè nèka tadâ' ongghu, Pak. Tompes orèng matè nèka, Pak. Ta' bisa pa-napa. Dhâddhi mon kèng bâdâ sè èobâ, ca'na ghulâ. Ra-kèra sabbhâr cokop, pon. Enga' nèka, nèka. Dhâddhi kèr-mèkkèr sambi, kan nèka parlo rèng ngajhi. Sambi kèr-mèkkèr, abâ'. Ghi' buruwân, nèka serrèng ghulâ mator, ghi' buru nèka. Nèng Ibu Cimeri panèka, dhân ghulâ mator, "Pak, kaodi'ân panèka bân karakter nèka settèlna kaulâ bân sampèyan." Kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhiyâ orèng sè kasar napa dhâddhiyâ orèng sè larem, can settèlna kaulâ bân sampèyan, Pak. Pakasarè bâbâtekka, kèng èsettèl larem, larem. Palaremmè bâbâtekka, èsettèl kasar, kasar. Ca'na pangaterrona abâ'na, padâ bân lakè'an terro ambuwâ roko'. Kodhu terro ambuwâ roko', kèng ta' bisa. Ta' terro berarti sè ambuwâ. Sabâb orèng ambuwâ roko' ta' bhuto usaha, na. Kaulâ kan ngoca' karna kaulâ mantan paroko'. Kaulâ ngabi' sabidhâk lèncèr saarè samalem, Pak. Sè buso' 20, ta' osa nyebbhut merek. Bâdâ rekamna nèka. Bânnè endorsement nèka. Kaulâ ngabi' 20 sapak, roko'na kaulâ sè sapak buso' 20. Saarè samalem ngabi' tello bâddhâ, alias sabidhâk lèncèr. Prai tèdung kaulâ, Pak. Tèdung pèra' kaulâ sè ta' roko'. Mon sè anyama kalambhi, lobângnga bânnè tong duwâ'. Kètab tembus lobângnga ghellâ'. Korsè-korsè, wah. Karna niyat sè ambu, ambu. Dhâddhi, jhâ' sakèng kaulâ ta' toman aroko', sampèyan mè' bisa nyampolèyaghi, jhâ' ta' toman aroko'. Ngodhi, kaulâ roko'. Ambu taon 2016. Ngantang aroko', molaè taon 2005. Berat kaulâ roko'. Karna panyakèt kan ambu. Enten. Tako' ka binè pola, enten adâ' rèng larang kaulâ ambu roko'. Kèng ghulâ niyat sè ambu roko'. Ambu apa? Orèng ambu roko' nèka ta' bhuto usaha. Karè neng-enneng, ya. Neng-enneng, Pak. Torè napa usahana rèng ambu roko'? Sèttong bâdâ sè kabhuto, sabbhâr. Neng-enneng, Pak. Kaulâ tidak menyarankan ta' ngajhi sampèyan ambu roko', enten ya, terus kenceng roko', pagghun roko'. Kèng abâ' can setelna abâ' dhibi', Pak. Mon jhât niyat sè ambu, ambu. Ta' osa ghâbây alasan, "Oh, ambu ghi' ta' bisa." Ma' bâdâ rèng ambu ta' bisa. Mèra rèng neng-enneng. Sè bhuto usaha sè aroko' apa? Mellè ghâllu. Mon bâdâ pèssèna ghi, mon tadâ' nyarè otangan nèka ghi. Makè bâdâ roko' tadâ' korè' nga-tengnga malem, parlo entar kompor bân rèng mamèrèngnga nèka ghi. Sè dhâri terro aroko'a. Padahal orèng ta' roko' nèka simpel. Ambu kok ta' roko'a. Titik, Pak. Jhâ' rèng ghâggu marè ngakan. Dinah la ghâggu, pokok jhâ' tonoè roko'. Nèka kalowar polè ka tolès, dinah ma' kalowar, pokok jhâ' solat roko'. Mon la koy solat. Enga', enga', solat la. Kan sè ghulâ mator, mon kèng jhâ' bâdâ sè èobâ'â dhâri kaodi'ân. Pokok mangkèn. Ma'lè ètemmo jhâ' kaulâ bân sampèyan tidak diperbudak oleh hawa nafsu. Nèka. Kaulâ serrèng, yâ, ghulâ nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sè lebbi ghâbây conto bân ghulâ. Petugas sè bâdâ neng è bank, karyawan bank, dhâri teller, customer service. Ghuru bânnè bâdâlla dhâri lem tabu' pas mèsem bân larem. Enten. Ghuru bisa jadi è dhâlem ngalarkar, iyâ. Katon alos kabbhi. Sè ajâgâ Alfamart bân Indomart, maso' ka dhâlem. "Selamat datang di Alfamart." Aro bânnè jhât aslina larem, ghâbâyân, wah. Nèka la wili-bâliyâ bân ghulâ nèka. Ghuru bisa jadi neng è romana, dâ' tegghuna binè iyâ, Pak. Dâ' tegghuna lakè. Jhungghun tè ghârâma iyâ. Mon abânta bâdâ ngalarkar iyâ. Kèng karna pa'-reppa'na lako, èsettèl abâ', èsettèl untuk menjadi seorang karyawan yang baik. Titik. Pramugari, ghuru, settèl nèka, ghuru. Ghuru bisa jadi orèng jhât kasar. Settèl nèka. Sè can ghulâ. Dhâddhi bu-ibu, pa'-bapa' nèka sè biyasa abânta angèng, mon jhât è rendhâna, apa mangkèn? Sabâb bilâ matè ta' osa rendhâi, ta' abânta dhibi'. Mon arendhâna, apa mangkèn? Napa tolos èsettèla kasar, kaulâ bân sampèyan? Napa aobâ ka lembu? Napa seddheng nèka pon? Tadâ' sè èobâ kaulâ bân sampèyan. Apa mangkèn, Pak? Apa mangkèn, Bu? Mon jhât, iyâ, Bu, molaè saja. Ta' la mencella polè ka lakè. Ambu, Pak. Ta' pagigirna polè kok ka lakè. Ambu, Pak. Jhân ghulâ, kok. Adapun kaulâ serrèng, lo, ghâbây conto pramugari. Kaulâ apolong neng pesawat nèka apolong bân sèttong orèng. Nèka, anapa? Nèka emma ghi' pesawat nèka mapolong orèng rem-larem kabbhi, ma' nemmo ghârâ. Pas larem kabbhi. Aro bânnè mapolong orèng sè larem. Aro bâdâ sakola'na jhât, ma' lè dhâddhi larem. Ghuru aslina kasar, bisa jadi orèngnga ta' larem. Kèng karna parappa'na bekerja, èsettèl, settelan larem. Wih, berarti bâdâ sakola'na pramugari nèko. Bâdâ, bâdâ sakola'na jhât. Can kanyana ghulâ nè, kastana ghulâ binè ta' èpanoro' sakola pramugari. Maksudnya ma' lè ta' bâng-ghârâbâng mon abânta. Ma' lè bâdâ larem. Ghâjâ'ân ghulâ. Ini jadi kiyongku ya. Kèr-pèkkèr. Jhâ' pas katon ta' kabbhi abâlâghân pramugari. Èngghi. Mon polana. Can settelan nèka, jhâ' tokar, jhâ' tokar. Dâgghi', nah. Dâgghi' nèka dâpa' ka compo', nah, bâdâ mangèdhing, can ceramah, coba ngajhi malolo, toro' polè. Can pa'-bapa'. Mon kèng jhâ' èobâ. Sè biyasa nyèng-maranyèng, sampè' bâdâ dhâbu sanèka. Mari kita perdebatkan, mon urusan sanad, ghulâ ta' onèng nèka hadis napa. "أيما امرأة رفعت صوتها فوق صوت زوجها لم تقبل صلاتها." Mon bâdâ bâbinè' abânta aranyèng, aranyèngan bân sowarana lakèna, لم تقبل صلاتها. Jârèya berarti sholat ta' ètarèma ka Allah. Enga', nèka kaulâ bânnè abhilâ kaum ghulâ, bânnè. Bânnè kèng abhilâ golongan ghulâ nèka, bhunten. Iman ghulâ ka sholatta sampèyan. Lalakè' panèka urusanna tanggung jawab è ajunanna Allah. Sampèyan binè'an èpadhâddhi bâbinè' bân Allah, kèng karna sampèyan ta' kellar dhâddhi rèng lakè'. Ta' kèra kellar, nah. Sampèyan nèka, Bu, ta' ètanya'aghi halal haram lakona è ajunanna Allah. Sampèyan mon pon narèma pèssè dhâri lakèna, kabelli beddhâ', tapellaghi, Pa'. Ta' osa tanya halal bân haram, ah. Sè èurus halal bân haram, sè asongko'an nèka. Nèka sè èurus halal bân haram, Pa'. Karna mèrèng songko'an nèka. Bânnè kèng bârâmma. Pertanyaanna berrâ' nèka. Anèka mon bâdâ sè bâgiyân, mon tadâ', parkara laèn. Abâ' tadâ' sè bâgiyâ ka binè, rajâ urusanna è ajunanna Allah. Bâdâ sè bâgiyâ, èurus halal bân haram. Halal sakalè, èurusi bâkal warrama'an dhunnyana panèka. Berrâ' ghulâ bân sampèyan, Pa'. Kèng binè'an panèka pagghun, sè aromasa jâ' abâ'na popak lebbi bhâghus bhândhing lakè'an. Ta' bisa, ta' bisa. Jâ' pèra' èsoro rè-lèrè, kok. Napa ta'? Padâ bân pramugari, sampèyan kopi, tè, susu, apa jus. Ini mau bâdâ pramugari dengar-dengar. Jâ' tadâ'. Nyentare, mon polana sè canggul. Mon polana sè canggul iki nyabâ' ghi ka kopi. Ya, kopina bâdâ è attas meja. Sè lakè' ta' bâdâ ngèdhing. Hah? Apa? Apa tabân kok? Kopi. Kopi ya, lu aja meja. Ambu lu bâdâ benta. Arwah kadhâng. Ghuru parappa'na ghuru ghi sè lakè' mon tensi 280 dârâna, ya. Ghuru sè madâtengan asam urat, kolesterol, bân trigliserida ta' dhuli normal, ghi. Nah, mon cè' èsetel la. Mon cè' èsetel dhâddhi rèng larem. Torè bongkong ghi mangkèn. Bisa. Bisa. Lèsan panèka èsetel kaangghuy dhâddhi orèng lebur adzikir ka Ghustè Allah. Can bi'-dhibi' sèbâng, Pa'. Can bi'-dhibi' sèbâng. Mon cè' dibiyasa'aghi ajhâlân, subhanallah, neng sakejjhâ'. Alhamdulillah, neng, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sè penting jhâ' neng parappa'na majelis. Sè penting jhâ' parappa'na khotbah. Parappa'na bâdâ khotbah, parappa'na bâdâ pangajiân, tadâ' kautamaan sampèyan sè lebbi otama èbhândhing bân ngèdingngaghi dengan seksama. Ndak ada. Dhâddhi, ompama khotbah, khotbah Jumat, jhâ' pagghun bân tasbih sampèyan, lakè'an panèka. Ada, tidak ada ghânjhârân bân tadâ' sè èkasennengngè lebbi èbhândhing bân sampèyan ngèdingngaghi khotbah, parappa'na khotbah, bân pangajiân, parappa'na bâdâ pangajiân. Ada. Jangan dikira sampèyan marè asholat, panèka pas palèman ka compo'. Engko' jhâ' la rutin. Sabbhân marè maghrib, engko' rè ngajhi, marè maca Yasin. Dhâddhi engko' lebbi mèlè ghânjhârânna ngajhi Yasin neng roma èbhândhing noro' pangajiân. Jhâ' bhândhing. Hal yanfa'ul Qur'an illa ma'al ilm. Bâ' bisa manfaat Qur'an jhâ' tanpa èlmo. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ta' bisa èkaparlo dhâri orèng ngajhi Qur'an, èlmo sè bâdâ neng èlmo Qur'an, bânnè macana malolo. Macana ollè ghânjhârân. Kèng èsoprè kaangghuy maca Qur'an èpabânnya', ma' lè kaollè èlmona. Nèka sè èkamaksod. Tadâ' sè lebbi otama èbhândhing bân pangajhi. Nèka bisa jadi panèka, Pak. Kaulâ bân sampèyan panèka mangkèn nèka sè èkatarèma, kaangghuy kabbhi, ya Allah. Bânnya' ongghu salana kok, iyâ solat, enga' ruwet tadi. Bisa jadi karena gara-gara greddhep sè sakonè' ghânèka. Ngako ka Ghustè Allah dengan sadar, èposot dhusana kaulâ bân sampèyan. Sabâb sè èkoca' tobhât, sè èkoca' nyo'on sapora panèka mangkat dhâri parasaan sadar abâ' jhâ' abâ' rajâ dhusa, Pak. Belum tanto sampèyan ngajhi Yasin 41 kalè madâteng parasaan kasta jhâ' abâ'na alako dhusa. Belum tanto. Belum tanto orèng tahajjud panèka madâteng parasaan dhusa neng è dhâlem parasaan. Belum tanto. Kèng mon orèng neng pangajiân dhika-dhika panèka, pokok pangajiân sè ongghuwân. Sadar, "Ya Allah, ya ongghu, ya pas mèkkèr ka jârèya kok adâ' tadâ' teppa' kok, kok pas sala kabbhi, nyo'on sapora, Ghustè." Ghânèka ongghu sè èkaparlo dhâri pangajiân. Aromasa jhâ' abâ' panèka mon jhât sala ka hokom, akonè ka Allah, jhâ' sala. Jhâ' bân-labân. Nganèka kadhâng sè lekkas, sè ta' dhuli marè ka pangajiân, nganèka. Ta' dhuli marè kètab, lèng-ngalèlèng, mèra apa mas. Bâca kètab, Pak. Nèka ghi' buru marè bâca bân ghulâ. Kèngèng bâca polè, karna ghulâ sanèka. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ghulâ panèka kan pas maca hadis panèka. Ghulâ hadir ka sèttong pertemuan, sè neng pertemuan panèka bâdâ santunan ana' yatim. Santunan ana' yatim panèka neng masjid. Marè sobbhu. Èonjhâng ana' yatim, Pak. Bâdâ ana' yatim sè ghi' èemban. Onèng ajhâlân, pon, onèng ajhâlân. Ghi' kana', ghi' ta' ngartè ka pan-ponapa. Tèdung nèka ana' yatim nèka, Pak, tèdung. Ngaghâ' èpanggil. Karna tèdung, èsoro emban. Sè bâdâ embu'en pèra'. Akhèrra sè ngemban rèng laèn. Sadar sè rèng laèn sè ngemban. Nangès panèka. Ta' endâ'. Tapè karna kepentingan untuk foto-foto bân media, panèka parlo èpaksa ana' yatim sè nangès, panèka pagghun èkètèng è bâkana. Samarèna ghânèka ghulâ mator, Pak. Samarèna ghânèka ghulâ mator. Sènga' rajâ'ân dhusana manangès ana' yatim ghânèka bân sadhâjâ. Mon ana' yatim nangès, ghundhek aras panèka. Kaulâ bân sampèyan nèka kadhâng ta' mèkkèr, bhunten. Santunan ana' yatim panèka harusnya disampaikan. Bânnè ana' yatim sè èondhâng, Pak. Nèka kaulâ harus lantang menyuarakan panèka. Kaulâ atanya kaulâ ka sampèyan, ana' yatim nèka mon pas èondhâng è sabâ kaadâ', ghâru kabanggaan napa aib? Torè pèkkèr, ana' yatim nèka mon èondhâng karna abâ'na andi' kalebbiyan, napa karna kakorangan? Orèng mèskèn ka'emma sè rida mèskènna abâ' èghâbây tontonan? Ngodhi pèkkèr. Ana' yatim sè ka'emma ampon rida ana'na èghâbây tontonan? Sè ka'emma, Pak? Nèka mon parlo video nèka kettok sabâ' ka TikTok nèka. Ana' yatim sè ka'emma. Ampon yatim sè ka'emma sè rida ana'na èghâbây tontonan? Sè ka'emma? Kaulâ bân sampèyan kadhâng pèra' beralasan agar menarik simpati. Ta' osa. Orèng mukmin panèka ta' osa ghâbây tontonan untuk menarik simpati. Ta' osa. Nèka untuk menarik para kaum dermawan. Mon jhâ' dermawan, ta' osa beri contohan. Kaulâ panèka, nèka harus kita suarakan dengan lantang nèka, Pak. Kaulâ bân sampèyan harus menolak setiap anak yatim sè èghâbây tontonan nèng bânnya'na orèng. Makè ana'na rida, embu'na ta' rida, Pak. Minimal abâ'na aromasa, "Ya Allah, jhâ' sakèng ghi' bâdâ eppa'na bân jhung, ta' kèra terro ngajhi, jhâ'." Minimal ana'na ta' saromasa, Pak. Apa engko' rè maèbhi ngarèya? Bârâmma mon pas kancana atanyo, "Bâ'na ma' ta' èolok, iyâ ma' pèra' engko' sè èolok." Jhâ' rèng teppa' bâdâ ghi' eppa'na bâ'na sè tadâ'. Sèra sè nangghung dhusana nèka? Nèka sè kodhu èpèkkèr kaulâ bân sampèyan. Orèng mangkèn panèka, ya Allah. Sampè' marèn, ghi' buruwân nèka, Pak, tragedi nèka, ghi' buruwân nèka, ghi'. Sampè' mangkèn jengkel kaulâ ta' marè, bhunten. Apa ma' lu ngondang anak yatim sè nya'-bânnya'an panèka? Kalau kita memang mau beramal, ayo sampaikan saja. Zakat nèka èpadâpa'. "Wa atul yatama haqqahu." Atu panèka ghâmpang èaterraghi. Jhâ' saè maghâblang nèka èaterraghi. Bukan dijadikan tontonan. Kaulâ ta' nyala'aghi, bhunten. Kèng mon pas teker padâ bânnè. Naudzubillah, kaulâ bân sampèyan panèka sè maodi'â ka jiwana anak yatim bahwa dia tidak sedang sendiri. Kaulâ bân sampèyan nèka sè modi'na ka ana' yatim, bahwa kita adalah ayah dari mereka. Bânnè mala sajân èpapaddhâng sè abâ' tadâ' eppa'. Kaulâ bânnè ghighir ka sampèyan, Pak. Ma' katon sampèyan katon ngès-marèngès mabâsaghi. Nèka kèng bârâmma carana kaulâ menyampaikan nèka? Jhâ' orang lain kadang ca'an kaulâ ghi, katon dengan bangganya mereka panèka ngondang ana' yatim saja. Ghânèka aib, Pak, yang tidak harus dipertontonkan. Ampon. Sudahlah, jangan hanya karena kepentingan sesaat untuk menarik simpati. Ini kan kadang bangga, kabulâ-kabulâ. Masjid Al-Falah memberikan santunan kepada 6.666 anak yatim. Arapa kita kabulâ? Kadang karena gara-gara anak ini kan kadang. Sapora kaulâ nèka. Tapè memang betul, Pak. Nèka mon ta', kaulâ ta' nyinggung pasèra-pasèra, enten. Ampon, pèkkèr. Nèka kan kebanggaan. Amal itu tidak untuk dibangga-banggakan, Pak. Amal tidak untuk dibangga-banggakan. Arba'atun min kanzil jannah. Nèka ghi' buru marè bâca, bân ghuru bâca polè, bân ghuru. Pong-pong bâdâ sè rekam. Molaè padâ pa' penjuru dunia. Arba'atun min kanzil jannah. Pa'-empa' tabungan sowarghâ. Mon orèng andi' amalan pa'-empa' rè, berarti rekening pessa'. Triliuner nèka. Orèng mon andi' amalan pa'-empa' panèka, maka berarti abâ'na panèka tamaso' orèng sè pastè soghi ghulâ ghuni akhèrat. Nomer sèttong, nomer sèttong, ikhfa'us shadaqah. Mon asadhâka, èpatek-ngètek. Anèka para' tadâ' mangkèn nèka. Sampè' urusanna bherri' nasè', nasè' kotak, nasè' kotak, èpèntaè fotona, Pak. Sè èbâghi nasè' kotak, èbâghi, foto, Pak, foto. Nasè' kotak sabâi, èkèrèmmaghi ka grup. Grup orèng 350. Napa nèka? Ini bukan saatnya, nèka. Kaulâ ta' nyala'aghi orèng sedekah, bhunten. Kèng sajân tek-ngètek sedekana kaulâ bân sampèyan, sajân bungkol ollèna pahala kaulâ, ya, insyaallah. Kaulâ bân sampèyan nèka kan tidak, orèng sedekah nèka kan sè kaparlo, Pak. Orèng sè kaparlo dhâri sedekah nèka ghânjhârân. Ghânjhârân. Nyo'on sapora. Walaupun panèka èanggep hoax, ca'èpon nèka hoax. Ketika Steve Jobs, para' matèya. Steve Jobs nèka sè andi' Apple, Pak. Dhunnyana 450 sekian triliun. Triliun nèka. Bânnè juta. Triliun nèka, Pak. 450 sanapa triliun. Nèka para' matèya. Walaupun nèka dianggap hoax, tapè maso' akal. Tan-tarètan kabbhi, nèka bulâ nèka sè aghâbây. Tan-tarètan kabbhi, engko' sè koca' palèng sogina orèng. Mon koca' palèng kaya bân orèng, ngaghâ' aghentang è rumah sakit, è ICU ngarè. Ta' ngodâ orèng sè ngoca' engko' sogi. Semua pengakuan orèng jhâ' engko' orèng sogi, adâ' parlona sadhâjâ. Engko' la èvonis jhâ' tang nyabâ ta' kèra abit polè. Adhu, bilâng akhirnya ka Jalto, Bapak. Palèng sogi, palèng tèngghi pangkat, bi' pon aghentang bâdâ neng ICU. Orèng ta' kèra mèkkèrè kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra mèkkèrè kaulâ bân sampèyan. Bilâ pon matè orèng panèka, aobâ pas nyamana, aobâ ka mayyit. Profesor, doktor sakalè, bilâ matè, aobâ ka mayyit. Usolli ala hadzal mayyiti. Adâ' usolli ala hadza profesor doktor Kiai Haji, adâ'. Usolli ala hadzal mayyiti. Adâ', Pak. Sakabbhiyânna pangakowanna orèng, sapa? Kiai sè palèng alèm, bilâ matè, aobâ ka mayyit. Ghemmet, Pak. Dina makè ngoca' palèng jhubur. Adâ' bilâ matè. Kaulâ bân sampèyan mon kèng asadhâka. Kènè. Tanang sè kanan mon aberri', tanang sè kacèr sè ta' onèng. Dhâddhi nomer sèttong, sè palèng mamerras ka omor kaulâ bân sampèyan panèka, ikhfa'us shadaqah. Mon asadhâka, sadhâka sunnah nèka maksodda. Mon sadhâka sunnah, sè ta' osa ngèr-ngèr. Dina makè ta' ètemmo orèng. Sabâb sajân ètemmo orèng, sajân beresiko dhâdhâ panèka andi' parasaan bangga. Sajân aromasa jhâ' bangga, sajân ghemmet ghânjhârânna panèka sajân tadâ'. Kecuali mon sadhâka wajib. Sè bâdâ sadhâka wajib, bâdâ zakat. Zakat fitrah, zakat mal. Ghâru ta' osa tet-ngetet, mon zakat fitrah ta' osa rep-erep. Anapa polana orèng makalowar kabbhi zakat fitrah. Sholat Jumat wajib, ghâru, Pak. Ta' osa tet-ngetet mon sholat Jumat. Patemmo orèng jhâ' sholat Jumat. Justru sè sala mon sampèyan ta' ètemmo jhâ' sholat Jumat. Bân ma' ta' ètemmo è masjid, ko' tet-ngetet jhâ' mon Jumatan. Lè ta' ètemmo orèng. Tako' aleman. Adâ' aleman, aleman. Mon sholat Jumat, papaddhâng jhâ' sholat Jumat. Sabâb ghânèka parkara wajib. Bânnè pèra' sampèyan sè asolat Jumat. Sè laèn asolat Jumat kèya. Nah, ghâru maksodda. Papaddhâng sè asolat Jumat. Jadi, mau asolat ka haram. Haram-haram napa, napa? Asolat ka Mekkah kok, ya. Nyaman. Zakat mal, zakat dhunnya, papaddhâng, jhâ' pakalowar zakat. Sabâb nèka kewajiban. Zakat panèka mon bisa bâgi ka sè palèng semma' ka abâ'. Sènga', nyo'on sapora, nyo'on sapora. Zakat jhâ' ngangghuy kupon. Mon ngangghuy kupon, ollè pokok pastikan sè narèma zakat panèka orèng sè jhât berhak narèma zakat. Bânnè pas ètabur neng lorong, Pak. Bisa jadi sè narèma zakat kassa' orèng sè ta' berhak narèma zakat. Ngastètè, lè. Bânnè gara-gara kuponna sè ta' ollè, nyo'on sapora ghulâ. Pastikan sè narèma zakat kaulâ bân sampèyan orèng sè jhât berhak narèma zakat. Mon pas pèra' laju lupa ètabur, oh, bisa jadi kèng pèra' na'-kana' ngodâ bur-lèburân, rowa sè abu-rebbu' kèng malè mèlo jârèya. Zakat ini makana, wah, neng toko anu, rebbu', padahal kèng pèra' èkabelli roko'. Bân na'-kana' ngodâ napa nè? Pastikan sè narèma kupon ghânèka orèng sè betul-betul layak menerima zakat. Nga' nèka, ghâru. Bânnè ta' ollè ngangghuy kupon. Sè èkamaksod ghulâ ta' ollè bânnè pas èabur. Mon èbâgi ka langghânan, bârâmma ghi' zakata? Ta' pokok langghânanna berhak narèma zakat. Mon ta' layak narèma zakat, ta' kèngèng. Ghi' pabhâreng bân bingkisan lebaran, bhâreng sampèyan. Nèka harus disampaikan dengan baik, nèka. Nomor sèttong, mon asadhâka panèka sè palèng katarèma, sè palèng bânnya' ghânjhârânna sè ètemmo orèng. Tamaso' orèng entar ka resepsi ghuru sadhâka napa bhunten? Nèka ghulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan mon entar ka resepsi, kan èsadhiyâi kothak. Eh? Nyabâ' ka dâlem ghuru sadhâka. Nah? Pateppa' sampèyan. Pa', nyo'on sapora, nyo'on sapora. Tapè parlo, lho. Lah, dinah korè ikhlas, kok. Dinah ta' osa tolès. Cabbur laju. Dinah ta' osa tolès nyama. Sèrèng kènè. Manabi kalabân ta' ètolès nyamana sampèyan neng amplop ghânèka. Saèngghâna pas ta' ètemmo jhâ' sampèyan hadir ka resepsi ghânèka. Bân ngorangè rasa kedekatan dâlem silaturahim. Napa polè tèkèr dhâddhi tersinggung, ta' ètemmo jhâ' entar. Ghânèka sampèyan parlo ètolès nyamana. Paham maksod kaulâ sampèyan? Kassa' bânnè kèng kènè niyat abâlâ, Pak, bhunten. Ma'lè ètemmo jhâ' abâ' ongghuna noro' hadir. Nga' kassa'. Hadiah ulang tahun, misalnya. Opama, apa rèng hadiah ponapa bisa, mon kèng ghânèka menunjukkan ma'lè kaulâ bân sampèyan èpangghi jhâ' kaulâ hadir. Sabâb mon ta' hadir, mè' dhâddhi tersinggung, ka. Ta' ponapa parèng ètolès. Ghânèka candhâna bi'-dhibi' sabâb. Karna bâdâ orèng alalabât, romangsana ta' alalabât, ghi' buru nèka ghi' pembahasan. Dhâ' dimma kana'? Ta' lalabân. Padâ bân sè ta' lalabân. Bârâmma? Ta' tatemmo jâ' bân tuan rumah, nah. Sè èkakennal parappa'na tadâ'. Sè èkakennal abâ'na parappa'na tadâ'. Abâ' akanca bân sèttong orèng. Orèng seppona tadâ' omor. Alalabân. Niyat alalabâdhâ ka rèng seppona kanca. Kancana nèka ternyata tadâ' neng è compo'na. Dhâddhi ta' tatemmo bân sè èkakennalè abâ'. Sapalèmana katon ta' kobâsa nèka, to. Iyâ, arèya parcoma makè ta' lalabân, padâ bân sè lècèk. Ana polana ta' tatemmo bân sè èkakennalè abâ'. Ta' bhuto ghuna, Pa'. Sè aberri' ghânjhârânna lalabân bânnè kancana, Allah. Dina, makè ta' ètatemmo. Kèng saèngghâna gara-gara ta' atemmo bân kanca panèka, katon dhâddhiyâ ta' nyamanna. Ma' pas ta' alalabân, kèng andi' dhusa apa ko'? Mè' pas timbul bhâsa nga' ghuru parlo. Ta' napa ta' abâlâ. Ko' ghi' buru entar ka kon bâ'na, bâ'na ma' tadâ' dâ' emma, yâ. Bânnè kèng kènè niyat abâlâ jâ' abâ' alalabân, enten. Bânnè malolo karna ghânèka, kèng mè' tako' bâdâ parasaan ta' saè. Opama, ma'lè pangghi jâ' abâ' panèka ampon noro' alalabân bân ta' mèghâ' silaturahim. Ta' ponapa, Bu. Wa kitmanul musibah. Ghulâ ghellâ' jellassaghi dhâ-duwâ', ghi mangkèn nèka dhâ-duwâ' ta' kèra pa-empa'. Wa kitmanul musibah, orèng sè bhâkal soghi ghu'-lagghu' è ajunanna Ghustè Allah, mon andi' musibah, ta' èkacarèta ka orèng, tan. Ta' èbir-èbirraghi ka orèng. Tamaso' musibah sakè', kè' to'ot ka, kè' tombut ka, kè' cèthak, sakè' towa. Lo' towa nèka, ngèbâ'ân panyakèt towa nèka, Pa'. Nèka polè, jhâ' sakè' ini, jhâ' sakè' itu, tadâ' rèng atanya. Èngghi. Ta' tao jhâ' yâ, tang andi', samènggu tang andi' rè la. To'ot, yâ. Can Pangèran, bâ'na to'ot 60 taon èpasèhat bân ko'. Pèra' samènggu èpasakè', la carètana ghellâ' dâpa' ka pangajiyân. Molaè lambâ' 60 taon èpasèhat, ta' toman bâdâ rasana jhâ' sèhat. Bilâ èpasakè' makè samènggu. Ghellâ' pa'-dâpa' ka tahlilan bân ka pangajiyân kadhâng. Apa napa sabâb? Ma' polè sakè' sè jelas sakè', Pa'. Hatta syaukah yusyakuha. Urusan ajhâlân neng è lorong, tacocco' ka duri, tatandhung ghuru apa. Ghuru bâdâ catetanna è ajunanna Ghustè Allah. Mon sabbhâr. Pabâli urusanna ka Allah. Nga' nèka ongghu, Pa'. Sè nakdir kaulâ bân sampèyan nga' nèka Allah. Bân Allah sadar. Bapa'-bapa', ibu-ibu, sè sampèyan dâlem kabâdâ'ân berrâ' samangkèn. Sè nakdir kaulâ bân sampèyan dâlem kaberrâ'ân ghânèka Allah. Ta' osa ngangghuy panyebab-panyebab sè laèn. Arè engko' berrâ' nga' rè polana anu, arè jhâ' sakèng anu. Ta' osa jhâng-lanjhâng. Nèka Allah sè nakdir. Bân Allah sadar sè nakdir nga' ghânèka ka kaulâ bân sampèyan. Nèka kasokanna Allah, pon. Kasokanna Allah. Bisa jadi orèng sakè' saarè panèka, Pa', makala ghânjhârânna orèng ibâdâ sataon. Bisa jadi èpasakè' saarè bân Ghustè Allah, bân sabbhâr, nèka paparèngnga ajunan, Ghustè. Akan saya nikmati rasa sakit ini untuk tetap èghibâ ibâdâ dâ' ka ajunan. Ta' maburu ngabhâjâng karna gara-gara sakè'. Pagghuna mangkana ka masjid. Ta' maburu ngaibâdâ gara-gara sakè'. Pagghuna ghulâ entar ka pangajiyân. Dina makè sakè'. Ènikmatenna sakè' sè èparèngaghi bân ajunan kaangghuy ngaollè ghânjhârânna sabbhâr, Ghustè. Allah onèng, Pa'. Allah onèng, bisa jadi orèng sakè' sè saarè panèka bisa ngoso dhusa abidhâ sataon. Nèngghi. Mèlana Fir'aun ta' toman sakè', ta'? Namrud ta' toman sakè', Pa'. Fir'aun ta' toman sakè', ta'? Namrud ta' sakè'. Padahal mosona Allah. Anapa polana? Orèng sakè' nèka bisa ngoso dhusa. Fir'aun cè' ta' èpasakè' sakalè, ta'? Anapa palèng bungkol dhusana. Dhâddhi mon bâdâ orèng ta' sakè' sakalè, cap-cap Fir'aun. Enten pagghun lebbi bhâghus sehat dibanding bân sakè'. Sampèyan mè' pas ghâbây-ghâbây la-sala, ah, bârâmma, wa. Mon ta' sakè' sakalè, Fir'aun jârèya. Jhâ' ghâbây bud-sebbhudan nèka ampon. Maksodda dhân kaulâ panèka orèng cem-macemma Fir'aun, ghuru ghi' sehat, kan. Sakè' panèka carana Allah kaangghuy ngosor dhusa, Pak. Èngghi, dina. Lha, orèng asokkor panèka, Pak, orèng asokkor panèka ta' èsabâ' ka salèkkonna, ta'. Èsabâ' ka bhâghussa. Kè' ghighi misalla. Kaulâ serrèng nèka mator. Mon kaulâ bân sampèyan kè' ghighi, jhâ' kèngaè kè' ghighina, Pak. Ma'lè ta' jhân salèkko. Ya Allah, dhâri sanya'-bânnya'na orèng, kaulâ ta' aroko', ta' ngakan nis-manis. Asikat bhâjheng ma' polor kaulâ sè pasakè' ghighi. Nèka kan ngo'-ngo' nyawa. Mon ghighi parappa'na sakè', kèngaè jhâ' jantongnga sehat. Ma'lè ta' cè' salekkona. Alhamdulillah, Ghustè. Mandhâr cokop ghân sakè' ghighi. Alhamdulillah, jantung sehat, paru-paru normal, ginjal nyaman, liver normal. Ma'lè bâdâ carana kaangghuy asokkor, Pak. Mon rèng kè' ghighi sabâ' ka kè' ghighina, adhu, ta' dhuli marè, ten masalah nèka. Ta' bisa, ten. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ kaberrâ'ân dâlem masalah ekonomi, kèngaè poto, "Alhamdulillah, cokop ghân ekonomi sè berrâ', ana' èparèngè sehat, Ghustè." Nyarè cara, Pak. Sè can kaulâ lambâ' kok, padâ bân orèng kè' ghighi ngennèng arèsan. Parappa'na kè' ghighi, ètarè bân kancana. "Mayu, ta' entar ka arèsan, arèsanna 25 juta." Dhu, ta' mèkkèrna dhunnya, jhâ'. Kè' ghighi. Salompas dhâddhi sakopèng manè kanto ghi. Saparo mowana, Pak, èberri' salompas kabbhi. Ella, ta' mangkat ongghu ka arèsan. Jhâ', yâ mator. Mènè kennèng bân bârâmma. Dina lotre polè, lut polè. Jhâ', dina. Ta' co-koco dhunnya kok. 2 arè 2 malem ta' tèdung sakalè gara-gara kè' ghighi. Yâ, mator, ah. 25 juta, Ka'. Mènè kennèng bân. Ella, dina lut polè bâgi ka orèng. Yâ, mator, Pak, kennèng ongghu arèsan. Billahi kennèng bâ'na, can. Billahi. Arèya can mon ta' èkonè'na mon bâ'na. Iyâ, lu dâ' polè bâgi ka orèng. Bo, ella mayu bâgi ka orèng. Can kè' ghighi, bâ'na. Ghellâ' sè kè' ghighi. Yâ, la lè pendhâna. Can la 2 arè 2 malem. Iyâ, yâ, ghân ghi' buru. Lè pendhânan, Pak. Napa bârâs kè' ghighi? Nenten. Kèng lebbi paddhâng ka 25 juta. Dhâddhi orèng asokkor usaha nga' ghânèka, Pak. Usaha nga' ghânèka orèng asokkor. Ghuru makè tadâ' rèng ngaterraghi, sepeda motor tadâ' bensinna. Mangkat jhâlân soko, padahal kè' ghighi. Adâ'. Naghâ' bâdâ 25 juta neng è kapèng, laèn ghârâssana, Pak. Laèn. Ajhâlân bâgringan, kèto. Ya Allah. Aro dâpa' ka compo', pas ana'na abâlâ. Mano' buru, Pak. Sidin bâ'na mano' sè ghi' buru mellè. Aro ta' langsung pegghel, ten. Idina, Cong, la bânnè rejekkèna berarti. Jâr bâdâ rejekkè laèn. Aro bânnè parappa'na sabbhâr. 25 juta bâdâ neng è kapèng polana. Jhâ' sakèng ta' parappa'na neggu' 25 juta ghânèka, wuh, mon ta' èghighiri ana'na, buktèyaghi. Dhâddhi carana orèng asabbhâr ghi' nga' ghânèka, Pak. Nyarèyaghi cara sabâ' kakennengngan sè neng è ka'dimma kaulâ bân sampèyan bisa sakalangkong ka Allah. Jhâ' sabâ' neng salekkona abâ', mon èsabâ' neng salekkona abâ', aduh, sèra sè ta' andi' masalah alam dhunnya panèka. È can kaulâ kok, orèng sè ta' andi' masalah kaduwâ bhidhâ. Orèng ghilâ bân orèng matè, Pak. Nga' Kè Bahir, ta' kèra andi' masalah. Patemmo bân polisi, ta' tako' ka polisi, ghuru, ten. Ghuru ta' kèra pèra' SIM masih tadâ', bân STN, STN ta' kèra nyango, ghuru, ten. Kèng ta' sial patemmo bân polisi, ten. Sabâb yakin, ghuru, pon. Jhâ' polisi ta' kèra nya-tanyaan STN, ngono Kè Bahir. Adâ' èkala' normal kok dina Kè Bahir. Serrèng ghulâ salèpan bân Kè Bahir. Ternyata spionna sè kacèr ta' èbukka' bâlâkana, ta. Dhâri sakèng sabbhâr Kè Bahir. Adâ', ghuru èalem, ta' dhâddhi pèrak, ta. Ècalè, ta' dhâddhi pegghel, ta. Normal kok dina Kè Bahir. Bensin naik, ta' sial Kè Bahir. Ta' kèra obâ ka sepeda engkol gara-gara bensin naik. Duh, bensin larang, la kèna ambu ta' nompa' motor. Adâ'. Paghun ètompa' mobil Kè Bahir. Mèkkèrè ka molè sè kabelli bensin ongghu. Ma' ghulâ bân sampèyan ngaghâ ongghâ bensin, wa la ongghâ polè. Bu-ibu rè, karena gara-gara bhâbâng larang, rassana ghâllu dâpa' tatangghâ. Kè Bahir rè ta' toman protes, jâ. Èngghi. Nomor dua, orèng sè ta' andi' masalah nèka orèng matè. Mon pon matè, Pak. Adâ'. Bânnya' èotang sampèyan. Ta' kèra bâdâ rèng ghi-taghiyân, mon pon matè. Adâ'. Dinah ma' tokona 11 bighi' bâdâ è Jakarta, ghi. Dinah ma' cabângnga tokona ghellâ' nem-ennem. Sal kabupaten andi' toko sampèyan. Ta' kèra enga' ka tokona mon pon matè. Iyâ, no mè' es campur, bi' ta' kèra endâ' ngalonyot, ta. Cè' sarat orèng matè ta' ollè ngalo 2 ember polana. Mon ghi' bisa ngalo 2 ember berarti ya odi'. Allah Rabbi. Nomor sèttong, ikhfa'us shadaqah. Mon kèng bâdâ sadhâka dâri kaulâ bân sampèyan, mon bisa orèng sè ta' onèng apa? Dinah ma' ta' ètemmo orèng. Sè nomor dua, musibah sè dâpa' ka kaulâ bân sampèyan asli katantowanna Allah. Bân jhât ghânèka èarep sabbhârâ kaulâ bân sampèyan. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ghânjhârânna orèng sabbhâr sè onèng Allah pèra' bhâkal èsamporna'aghi ghânjhârân panèka ghu-lagghu samponna dâpa' ka Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan tamaso' dâ' ka orèng sè sabbhâr. Saka'dinto, malar mandhâr èpapangghi polè, èpapangghi sè bhâkal dâteng. Untuk sementara pertanyaan èpatandhâ ghâllu. Sabâb kaulâ ta' normal pèkkèran, Pak. Pegghel ka ana' yatim nèka pegghel kaulâ semma. Nèka insyaallah mon bâdâ pertanyaan èpapangghi sè bhâkal dâteng. Jhâ' kaulâ nyo'on pamit dhimènan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.